Ga Shagawp laika daw kaba 17. Ngwipyaw ai hte muk jahkraw n-gup mi sha lu ai gaw, nta dinghpring nga ai poi hkungga hpe gasat gala hte sha lu ai hta grau kaja nga ai. Myit gawp ai mayam gaw kaya hkrum ai kasha hpe up lu nna, kahpu kanau ni hte rau sali wunli hkam la na ra ai. Bunghkrawng gaw gumhpraw hpe, adi gaw aja hpe jen nga ai. Yehowa chyawm gaw myit masin hpe dinglik yu nga ai. N hkru ai wa gaw n shawp ai n-gup hpe madat nga ai. Masu ai wa gaw kajam kalam re ai shinglet hpe kam nga ai. Matsan mayan ni hpe asawng ai wa gaw hpan madu hpe jahpoi nga ai. Masha wa ru yak hkrum yang kabu ai wa gaw ari lawt na n rai. Kashu ni gaw asak kaba ai ni a janmau rai nga ai. Kasha ni a arawng sadang gaw kanu kawa rai nga ai. Tsawm htap ai ga gaw angawk ai wa hte n htuk nga ai. Masu ai n-gup gaw du ni hte grau nna n htuk nga ai. Sake manawn sha ai wa gaw dai hpe lung seng zawn nawn nga ai. Myi man yawng wa ai shagu hta awng wa nga ai. Masha wa mara hpe magap da ai wa gaw, tsawra galaw nu ai. Tsun shabrawng dat ai wa chyawm gaw jinghku ni hpe shabra kau nu ai. Angawk ai wa gaw shing na latsa hpe dum nga ai hta, myit gawp ai wa gaw daru sharin ai ga hkaw ni hpe grau dum nga ai. N hkru ai wa gaw gumlau ai amu hkrai shabyin nga ai. Dai majaw, gumshem ai kasa hpe shi hpang de shangun dat na ra ai. Angawk ai amu galaw let, angawk ai wa hte hkrum na hta, kasha mat ai tsap kanu hte hkrum na grau mai nga ai. Kaja ai a malai, n kaja ai htang jaw ai wa gaw, n kaja ai gaw shi a nta hta na prai mat lu na n rai. Ga law ai a npawt gaw hka shalen dat ai hte bung ai majaw, garai n ga law yang, htai lai ai lam koi kau u. Tara nlang ai wa hpe mara shalawt dat ai wa hte, dinghpring ai wa hpe mara shagun ai yan hpe Yehowa maren matsat nga ai. Angawk ai wa gaw hpaji n ra nga ai rai nna, hpa majaw shi a lata hta hpaji jahpu ap ya na rai ta? Jinghku wa gaw tutnawng tsawra nga nna, ru yak hkrum ai nhtoi a matu kahpu kanau tai nga ai. Nyan kata ai wa gaw htingbu wa a man e lata matut nna pahkam hkam nga ai. Gasat gala hpe tsawra ai wa gaw, tawt lai ai hpe mung tsawra ai. Tinang chyinghka hpe shatsaw ai wa gaw, hten jak ai hpe hkan tam nga ai. Myit magaw ai wa gaw, mai kaja ai hpe n mu lu ai. Shinglet magaw ai wa gaw, ru yak hkrum na ra ai. Angawk ai wa hpe shaprat ai wa gaw, tinang a yawn hpa tai nga ai. Myit n rawng ai wa a kawa gaw kabu nga lu ai n rai. Kabu gara ai myit hkam kaja ai si rai nga ai. Gawng run ai chyawm gaw, n rut n ra ni hpe jahkraw kau nga ai. Tara nlang ai wa gaw, tara lam hpe shanut kau na matu, masha wa a sumpu na sake manawn manaw la wu ai. Nyan rawng ai wa a man e hpaji byeng ya rai nga ai. Angawk ai wa a myi chyawm gaw lamu ga htum hkra mada yu nga ai. Angawk ai kasha gaw kawa a yawn hkyen ai lam mung, shangai kanu a ru yak ai lam mung rai nga ai. Dinghpring ai wa hpe shawa mai ai n rai, myit malang ai du ni hpe zingri mai ai n rai. Chye chyang ai myit rawng ai wa gaw, ga law law n tsun nga ai, nyan rawng ai wa gaw myit shingdi nga ai. Myit n su ai wa pyi atsin sha nga yang, hpaji rawng ai, tinang n-gup n hpaw yang, nyan rawng ai zawn nawn ma ai. Ga Shagawp laika daw kaba 18. Tinang hkrai lak nga ai wa gaw, tinang myit machyu nna, zai byeng ya lam shagu hte n hkrak nga ai. Angawk ai wa gaw hpaji hta awng sharawng nga ai n rai, shi a myit shapraw dan ai hta kaga hpa mung n ra nga ai. Tara nlang ai wa shang yang, n kaw n law re ai mung lawm nga ai, kaya kahpa hte rau myit yawn ai mung lawm nga ai. Masha a n-gup ga gaw sung ai hka hte bung nga ai, hpaji hka hpawk gaw lui ai hka shi rai nga ai. Tara dara ai hta dinghpring ai wa hpe sum shangun hkra, tara nlang ai wa a myi man tau na n mai nga ai. Angawk ai wa a n-gup gaw ga law chye nga ai, shi a n-gup gaw shingna hpyi nga ai. Angawk ai wa a n-gup, shi a hten byak ai lam rai nga ai. Shi a nten ni gaw shi a myit masin a mahkam rai nga ai. Tsun kahte ai wa a ga gaw, dwi sau ai sha hpa zawn rai nga ai, kraw lawang kata de shang wa ai. Tinang a amu makan hta lagawn ai wa gaw, jahten shabyak ai wa hte kahpu kanau daw nga ai. Yehowa a amying ningsang gaw ngang ai langchyi rai nga ai, dinghpring ai wa gaw dai de hprawng shang nna shim nga ai. Sahti wa a sutgan gaw shi a ngang ai mare rai nga ai, tsaw ai bunghku zawn nawn nga ai. Hten byak ai a shawng e myit tsaw myit dak ai, arawng sadang a shawng e myit nem ai rai nga ai. Naw n sagawn yu ai ga htan ai wa gaw angawk ai mara hte kaya kahpa hkrum na ra ai. Masha myit gaw tinang n ji n mu hpe sharang lu nga ai, gawng run ai myit hpe chyawm gaw kadai shalan lu na rai ta? Myit gawp ai wa a myit gaw chye chyang ai hpe mahkawng da nga ai, hpaji rawng ai ni a ana gaw chye chyang ai lam hkan madat nga ai. Kumhpaw kumhpa gaw masha a matu lam hpaw nna, daru magam ni a man e dung nga shangun lu ai. Tinang amu shawng sa tsun ai wa gaw tengman dam nhten, rai timung, htingbu wa sa nna shi hpe manaw yu nga ai. Hpaida gaw htai lai hkat ai hpe jasim chye nna, wa ngan ni a amu hpe mye lu nga ai. Hpunau hpe myit machyi ai gaw, ngang ai mare hta grau yak nga ai. Hpunau shada jahte tam ai gaw, hpyen dap chyinghka htinggrang zawn rai nga ai. Masha a kan gaw tinang n-gup a asi hte hpring nga ai. Tinang nten a amyat hte hkru kat lu na ra ai. Shinglet gaw si hkrung si htan hpe up nga ai. Shinglet hpe sharawng ai wa gaw de a asi sha lu na ra ai. Madu jan lu ai wa gaw mai kaja ai hpe lu nu ai rai nna, Yehowa a chyeju hpe hkam la nu ai. Matsan mayan wa tawngban timung, sut su wa chyawm gaw n gawn n sawn htan nga ai. Gawn nawn manang law ai wa, hten byak tam ai wa rai nga ai. Rai timung, hpunau wa manoi ai hta, grau manoi ai jinghku wa mung nga ai.